Sananda varjukan diroko kuika askuika valtan vi himin par trolle var pastore fundum stinken sem fardo kurauka jöldunar viratni strakti sem strengir á gítar löðumst á hlýðina ofir hægt síðan kvinur í loftir víranir brustu augnablik var eins og hafði lagt brimalda kvíta barðu þeim kveðju sem býður heim eftir mér segðu þeim ég hafi hugsa til þeirra og í huganum mínum var myndin af þér. Upp á hamrinum fólki hópaði saman og horfðu á skipi þoka stofunæð með lófan kraftanum starði í stáli á brim möldu grá hvítu klær. Ný glatta bergi beið okkar kvölin, veturinn kaldi þannan dag. Skipin njörfaði nötrand á skýri, slaðnist í sundur við öldurnar stæð. Brimalda hvíta barðu þengar býður heim eftir mér, segðu þeim ég hafi hugsa til þeirra og í huga var myndin af þér. Brimalda hvíta barðu þeim kveðju sem býður heim eftir mér, segðu þeim ég hafi hugsa til þeirra og í huganu var myndin af þér.